Vaadake nüüd, kuidas puud mängivad niimoodi tuule käes. Tšekkige seda kino. Täna on huvitav metsajalutuskäik. Panin talvejope selga. Tulime metsa. Niimoodi kõigub. Ibe, kus on? Lähme edasi või? Jah, muidugi. Sõber oleks. Lähme. Ka sellise ilmaga tasub tulla metsa, sest siis ei hakka metsas kohe kindlasti igav. Sihukene. Vahepeal tuleb jälle, siis ma näitan teile. Vahepeal on ikka sihuke puude kõikumine. Põnev. Täna on metsas põnev. Noh, vaatame. Vaata, kus teid. Super ravi. Teitsa pae. Sarraisk. Niimoodi puud kõiguvad. Vaata nüüd. Mets ärkab ellu nagu Lord of the Rings. Puud tõusevad püsti, hakkavad kõndima. Me ei taha siin tuule käes olla. Me lähme soojale maale ära. Ibe, mis arvad sellest? Oi, Toivo, vaadake siin üles. Shit. Täielik kõisi. Seal lõivad. Nii igav on Ibe või? Ah? On tuulust viisud või? Jaa, muidugi! Sõbe! Oho, kus on tuul! Jee! Ibe on rõõmus! Muidugi! Yes, sõbe! Ibe, tuulib sul karvad ära! Vaata! Kui su karvad lähevad, Ibe! Kui korralik tuul on! Kuid sihukene möll käib. Teine päeval oli ka, jah. Oi, Toivo. Jaa, aga siin mäe peal, siin on väga hästi tunda, mis toimub. Kas teid füünitetakse praegu? Ibe, kas teid füünitetakse? Füünid aeg. Siin on jumal aega soeng.